Ŋa kooraa karaŋ n na suwo le kono, n faŋolu la suwo kono. The late Alhaji Mbye, wo le mu n faamaa ti, Gambia la historian baa ɲiŋ. I la baanoo duŋ? N na baanoo too mu Super Eagles le ti. Because wo too ɲiŋ meeta le biriŋ Gelewaar la waatoo la, ka taa fo i fambondi ɲoolu la waatoo la, wolu le Gambia la band foloo ti, Fisco Band. N na albumoo sponsor. Albumoo sponsor ta, a banta launch na, a ko n ɲe nte la bulufeŋo bi naa duŋ n na jee koteke. A ye a la bulufeŋo cika, a ye a dii n na. Niŋ i be duniyaa, wallahi kana pisaali, fondinkeyaa jara ɲine mande. Assalamu alaikum, baadiŋ jiibeerilaalu. Bii n na a la jali ŋaara baa le soto, bari n si a bula a faŋo ye a faŋ introduce. Jali? Yoo, assalamu alaikum. N be ali bee kontoŋ na, lamoyirilaalu niŋ jiibeerilaalu. Nte le mu ali la jali ŋaara baa, Kora Jali Buba. Ŋa ali kontoŋ, biriŋ Gambia fo Gambia ye banta la. N be ali kontoŋ na fo programoo kanuntewolu bee, ŋa ali kontoŋ. Ala baraka. Jali, bii n na ɲininkaari foloo bi taa daamiŋ to, wo loŋ fandaa ti, i ye kooraa karaŋ muntoo le? Ok, alhamdulillah. Ŋa kooraa karaŋ n na suwo le kono, meŋ keta the late Alhaji Mbye, meŋ banta, wo le mu n na bondaa ti. Since n na childhood ŋa kooraa karaŋ ate le bulu fo bii, alhamdulillah. Jaliyaa, i ye a ke taa le baŋ fo? Biriŋ nte momo ɲolu ka taa mama ɲolu, wolu bee mu jaloolu ti, fo n faa la, fo n baa la, a bee mu jaloo le ti. Ŋa kooraa karaŋ n na suwo le kono, n faŋolu la suwo kono. The late Alhaji Mbye, wo le mu n faamaa ti, Gambia la historian baa ɲiŋ, wo le mu n faamaa ti, ŋa kooraa karaŋ ate le bulu biriŋ n be dooyaariŋ. Wuluu faa loŋ, yes, wuluu faa loŋ, ate le ye n wuluu. Haa, biriŋ ŋa kooraa karaŋ a bulu fo bii, alhamdulillah. So, biriŋ a be i karandi kaŋ, i ye muŋ koleyaa kuwolu le soto jee, during the wo karandiroo kono, kooraa la karandiroo kono? Ok, wo tumoo nte ŋa footballoo le prefer nuŋ. N ko n be ke la football laa le ti. So ŋa footballoo saŋ, you know, wo tumoo ɲiŋ football, ɲiŋ buusi footballoo le be keeriŋ teŋ. Ok. Ŋa wo le saŋ nuŋ ka tara danfoo la teŋ. So nte ko n be ke la Maradona ti. So n faamaa buka lafi ŋa footballoo play because a ka a je le ko one day or the other, niŋ ate te jee, fo moo fanaŋ si soto miŋ be ate kee taa la. Yeah. So a naata n koo dindi footballoo la, a naata n ɲaa tilindi kooraa la. Fo luŋ meŋ na, a ye n na kooraa dadaa, a ko n ɲe ko, baaba, bii la n be i la kooraa duŋ na i buloo kono. Ŋa a yitandi ko i fanaŋ bota karandiyaa kono le bii, i buloo koyita le. A naata leetaroo safee, a ye moolu kumandi, a ye misilimoolu kumandi, ka Gambiyanoolu kumandi, ka naa maabee n na kooraa tuluŋo to. I naata jee wo luŋo la, a ye kooraa cika ka a dii n na, ka a je ko saayiŋ, alhamdulillah, n si taa noo n faŋ ye. N maŋ kuntu, bari wo keta waati to baŋ, i la sanjoo waraŋ sanji jelu le? Wo tumoo n be nuŋ around 11 to 12 years, m maŋ faŋo. Yeah. Jee lem a ye n na kooraa dii n na. Wo tumoo n maŋ keebaayaa teŋ fo, n be dooyaariŋ. N na video hani bii niŋ moolu ye a play, i ka a fo le jee fo ate la ɲiŋ ti. Tumoo n be dooyaariŋ. So, wo luŋ ne a ye kooraa dii i la? I ye a commencé wo luŋ ne? Wo luŋ ne ŋa kooraa commencé. Bari biriŋ dindiŋ n be kooraa kosi kaŋ. Luŋ meŋ na a ɲanta n bula la ka a je ko n si taa noo n faŋ ye, wo luŋo la a ye tuluŋ baa kumandi, a ye moolu kumandi puru ka naa maabee duwaa ɲiŋ to jee, ka duwaa n ɲe, ka n na kooraa dii n na ka a je ko saayiŋ n fanaŋ si loo noo n faŋ ye. Biriŋ wo keta, n naata ka kooraa commencé ka a kosi. Ok, biriŋ i ye wo kooraa kosoo commencé, fo ali la Jalikundaa, atelu buka koleyaa kuwo soto? N ka koleyaa kuwolu soto minnu ye a loŋ ko i te baŋ na. Ok. Because kiliŋ, bii niŋ i ye kumandiroo ke, i ye moolu kumandi, i ko like, bii n lafita album launching ne ke la. Before that album launching, ite ye safeeroo ke komi maakoyiroo la karoo la. Niŋ a tara i lafita moo ye i maakoyi stage to baŋ, walla i lafita moo ye i maakoyi kodoolu to baŋ, puru i be dulaa miŋ taa la, puru ka i la kuwo ɲiŋ kulli jee, a ka koleyaa Jalikundaa baake. Jali dammaŋolu la karoo la, doolu bi jee wolu buka bulufeŋo naati, bari i si miŋ naati noo wo le ɲiŋ ti ko ka naa loo i fee jee, ka i faasaa i la luŋo la. Bari a buka ke moo bee ti, doolu bi jee i ka wolu invite le, wolu faŋo buka maabee. Bari i buka ɲiŋ moo fanaŋ bee muta noo kuu la. Because ɲiŋ kooraa meŋ i ye a je teŋ, ɲiŋ be yaayakaŋ duniyaa bee le kono. Ɲiŋ ne mu Gambia la foundationo faŋo ti. Ɲiŋ ne ye Gambia too bondi. Niŋ i ye a moyi Gambia, Gambia, Gambia maŋ taa noo ɲiŋ kooma. So koleyaa kuwolu bi jee le mennu ye a loŋ ko, kodoo be moolu bulu le ɲiŋ bankoo kaŋ mennu ye a loŋ ko i si faasaaroo ke noo, bari m maŋ a soto noo i la. Ŋa album launching fula soto, meŋ ye a loŋ ko ŋa koleyaa kuwolu soto jee baake. Saŋ jumaa? A keta 2011, 2012. Haa. So i ko i ye koleyaa kuwolu soto jee. So i ko i ye koleyaa kuwolu soto jee, mu koleyaa kuu siifaa ɲaadii? Because kiliŋ, biriŋ m be feŋolu londi la, finance la karoo, puru deemaaroo la karoo la, puru m be launching ɲiŋ ke la daameŋ. A naata ke n ɲe koleyaa kuu baa ti. Ŋa konkondiroo ke daa wo daa, m buka a soto. Ŋa konkondiroo ke daa wo daa, m buka a soto. Fo Ala la moo kende kiliŋ baa, meŋ ye a loŋ ko a nene maŋ n je, n nene maŋ a je. A maŋ n loŋ, n maŋ a loŋ. A ye n na kooraa kumakaŋo le moyi doroŋ. Meŋ keta Fatoumata Barrow ti. Doolu ka a ye MS Barrow. Musa Barrow kotoomaa, baa kiliŋ faa kiliŋ musoo. A nene maŋ n je, moo ye meŋ ke a fo. Wo le naata m maakoyi. Niŋ ŋa daa wo daa konkoŋ, wolu ka a fo n ɲe ne m be i kumandi la, m buka naa kumandiroo soto. Fo Ala naata m maakoyi, biriŋ n niŋ wo la kuwolu dunta ɲoo kono. A ye bulufeŋ baa cika, a ye a dii n na, a ko n ɲe taa recording ke, ate le n na albumoo sponsor. Albumoo sponsor ta, a banta launch na, a ko n ɲe nte la bulufeŋo bi naa duŋ na jee koteke. A ye a la bulufeŋo cika, a ye a dii n na, ŋa kasetoo launch. But the first launching, wo maŋ succeed. Wo maŋ succeed. Mennu ka a fo nuŋ ko itolu be music industry le kono, wolu maŋ feŋ loŋ musicoo kono. Gambia, niŋ i ko Gambia la musicoo mu muŋ ne ti, i be flag jumaa le wulindi la, Gambia la musicoo la flagoo, a ti jee. So ŋa koleyaa kuwolu soto, Gambianoolu maŋ m maakoyi. Anduŋ m meeta woosiyoo ke la Gambiyankoolu ye ne. Biriŋ jaŋ fo banta la, m meeta woosii la, bari hani bii, m maŋ maakoyiroo soto, anduŋ a be koleyaa la m ma baake, niŋ m maŋ maakoyiroo soto puru launching ɲiŋ ye ke noo a ɲanta ke la ɲaameŋ. Ok, m baadiŋ jiibeerilaalu, m bee le ye a moyi ɲoo la. Jali ye a la koleyaa daa fo le, muŋ ka munta a la music career. I la baanoo too duŋ? N na baanoo too mu Super Eagles le ti. Because wo too ɲiŋ meeta le biriŋ Gelewaar la waatoo la, ka taa fo i Fambondiɲoolu la waatoo la, wolu le Gambia la band foloo ti, Fisco Band, ka taa fo ŋa ɲiŋ bandoolu mennu fo, wolu le Gambia la band foloolu ti. So n naata sii n ko, janniŋ m be too doolu taa la, n na alifaa foloolu la too, i ye a miira ntolu taa la, ŋa ke baanoo kunto baŋ? Because nte faamaa biriŋ i ye baanoo form, Fisco Band, wo tumaa be nuŋ wolu to, wolu le Gambia la band foloolu ti. N ko m be a ke la nuŋ Fisco Band le ti. Bari n ko niŋ ŋa wo ke, maybe i be a fo la faamaa meŋ be jee. N naata jee dive, n ko m batu ŋa a ke Super Eagles ti. Biriŋ n ko Super Eagles, moo jamaa bi jee yankoolu, i ko n ɲe ko this is a good idea. So ŋa wo too ɲiŋ ne cika, ka a dii baanoo ɲiŋ na, n taata ŋa a register, so wo too le bi jee saayiŋ. Ok, m baadiŋ jiibeerilaalu, m bee le wo moyi ɲoo la. Silaŋ m be Jali bula la, a ye kooraa doo wondiŋ play n ɲe. Niŋ i be duniyaa, wallaahi kana pisaali, fondinkeyaa jaara ɲiŋ ne maŋ diyaa. Niŋ i be duniyaa, dukare kana pisaali, fondinkeyaa jaara ɲiŋ ne maŋ diyaa. Fondinkeyaa mu muɲoo niŋ sabaroo le ti. Sako niŋ i be kuu ɲinoo la, fo i si sabari Ala ye. Kuwo doo maŋ foloo, wallaahi, wo ka labaŋ ne. Kuwo noo foloo te, muŋ na te labaŋ na, fondinkeyaa, jaara ɲine mandiyaa. Jaara niŋ i be duniyaa, fo i ye sabari, fondinkeyaa, wo jaara ɲine mandiyaa. I be kumoo bee le fo la i ma, fo i ye sabari, fondinkeyaa, jaara ɲine mandiyaa. Jali, wo diyaa baata le. N ka wo diyaa baata le. Ok, saayiŋ m be kaccaa kumfaa la jaŋ ne to. M be a bula niŋ Jali ye a la kaccaa kumfaa. M be moo bee tentu la, ka ali jayi, ka a fo ali ye Ala baraka baake, Gambiya diŋolu. Bari, m be ɲiŋ fo la ali ye ko ali kana sii, ali ye ali buloo laa ɲoo kaŋ. Mansakundaa ye a buloo duŋ kooraa la kuwo to, sako Gambiya la musicoo, sako kooraa. Ɲiŋ mu foundation baa le ti de. Gambiya diŋolu, sako mansakundaa ɲanta i ye i buloo duŋ kooraa la kuwo to. Ala faŋo le ye barakoo ke ɲiŋ to. Bii niŋ i lafita moo seewondi la, i ye kooraa cika, i taata moo yaa, i ko a ye bii n naata i somondi le, seewooriŋ maŋ tambi wo la de. Bari mansakundaa ye m maakoyi, niŋ i ko i be sii la, i be a bee ke la politikoo ti, n na yaa be faa la le. Hadamadiŋo duŋ niŋ i maŋ i bo dulaa loŋ, i buka i taa dulaa loŋ. M be kuu kiliŋ fo le, bii Gambiya faŋo too, niŋ i ye moo jamaa ɲininkaa la, i ko a ye Gambiya too duŋ. I si taa Kartong niŋ Koina, i naa, n na ɲiŋ fondinkeelaa, bii meŋ ye Gambiya too faŋo loŋ a maŋ siyaa. Feŋ te fo n na aadoolu mennu be fili kaŋ. Sako kooraa faŋo le filita Gambiya. Bii miŋ be cosaanoo kosi la bii Gambiya kono jaŋ bii a maŋ siyaa. Julu keebaalu mennu ye a loŋ ko wolu le mu kooraa julu keebaalu faŋo ti. I ko moo ye a kosi Gambiya jaŋ julu fula saba, a be koleyaa la. Bari mansakundaa ye m maakoyi, i ye i buloo duŋ koto, i ye kooraa faasaa. Duniyaa le taa mu ɲiŋ ti, ɲiŋ ka duniyaa le yaayi. Ɲiŋ bota Gambiya le, a maŋ bo Mali, a maŋ bo Senegal, a maŋ bo dulaa koteŋ to, a bota Gambiya le. Niŋ i ko ite ye i buloo duŋ na kooraa koto, a be koleyaa la baake. M maŋ a fo i kana politikoo ke de, bari i ye m maakoyi. Ala ye kiilaa, i ye i buloo duŋ koto, i ye kooraa faasaa, fo kooraa si baluu noo Gambiya kono. Kora World Music, Ala baraka. This is the first time in the history of the Gambia, nte ŋa meŋ kalamuta, ka atolu je, ali ye wuli ka maamaŋ kooraa la fannaa la, puru ka kooraa faasaa, Kora World Music. Because atolu be ɲiŋ miŋ na teŋ, ɲiŋ maŋ daŋ Gambia dammaŋ kono de. Ɲiŋ be yaayi la duniyaa le kono. Ɲiŋ be ke la taarikoo le ti, Kora World Music ye wuli ka kooraa faasaa. Ali ye kuu le maajaŋ, atolu faŋo maŋ meŋ faŋo loŋ. Kaatu ɲiŋ maŋ ke fendiŋ ti de, komi ŋa a fo i ye ɲaameŋ. Ala faŋo le ye barakoo ke ɲiŋ bala. Woto moo wo moo wulita puru ka wo faasaa, fo niŋ ntolu ka atolu ye Ala baraka de. Because ntolu jooraŋo faŋo te atelu bulu. Ali jooraŋo te ntolu bulu. Because n te feŋ dii noo la ali la. Bari ka a fo ali ye, ali niŋ baara, Ala baraka. Ali ye kuu jamaa le taki ɲiŋ kuwo kono, biriŋ ali ye a commencé. Ali be yaala Jalikundaa kono, puru ka a je koleyaa kuwolu minnu be jee, ali ye huwolu ɲolu soki. Woto niŋ kuu meŋ be wo ɲaama, Kora World Music naata le, puru ka Jalikundaa faasaa. Woto duniyaa moolu, Kora World Music fele, fo ka a fo i ye ali niŋ baara, ali la dookuwo seneyaata, ali be ɲiŋ miŋ na teŋ, m be a fo la ali ye, Alamaa Ala ye ali joo, Alamaa jawoolu kori la ali la, ali hame ko mu feŋ wo feŋ ti, niŋ kayiroo lemu, Alamaa Ala ye a ke ali ye. M be ali bee tentu la, ka ali jayi, ka a fo ali ye, ali niŋ baara ali la lamoyiri kuu ɲimmaalu la, aniŋ ali la jiibeeri kuu ɲimmaalu la, Ala baraka.